Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadroga siga nikua. Na aua ni Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io, Mika Qalo, bula. Io, Bill, qo. E, qo de Mesi. Kalawati na imatai ni siga, veimama na imatai, na 2026 na imatai ni siga ni vula o June, vakanadakui na vula o Me, ena siga ni noa, e kalawati na yabaki vou kei na dua na vula vou. Ena siga vinaka nikua, June kei na June, ya dua taucoko na yabaki. Sa vagolea tale na vakabula vei kemuni. Suka tu na cakacaka loma ni lori, taxi, minibus, motoka vakaitaukei, motoka saumi, se na vanua cava ga. Motoka vakabatiri. Motoka vakabatiri, io, na motoka vakabatiri. Na caji. Io, na caji. Ka vakabula tale vei kemuni ena yakavi vinaka nikua, vata ga kina vei kemuni na sema tu mai ena veiyasai vuravura tale eso. Ni bula vinaka tale ga na noda na veitokani voli mai na noda veivalikuro, bula vinaka na, bula vinaka na, bula vinaka na gone. Io. Macawa bibi tu vei keda levu vei ira na luveda ra vavarau tiko qo, me vakataka se macala vei ira na vo ni primary school. Right, right, right. Nasinu Gospel. Nasinu Gospel. Io. O ratou inter-house ena macawa qo. Oi, na noda annual. Annual. Inter-house, right, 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 right. Kemudou mai Marist. Keitou Marist Primary macawa qo na Siga Vakarauwai na family fun day. Oh, right. Ena Siga Vakarauwai sara ga qo na nodra qito na gone, na neimami gole mai me keimami sota veikilai veitubutubu. Dau ni veisusu ena Siga Vakarauwai taucoko ya. Keitou na vakatara tiko kina na matailalawa na Back to Front Band, na Marist Brothers Primary. Ei! Oi! Io. E saumi se sega? E saumi. O, totoka. Kevaka ni via book-taka ni qai veitaratara tu ga mai, keitou na vakatara tiko kina qo na imatai ni gauna me keitou na vakatara kina. Live band. Live band. Io, ni levu na matasere era cavu tu mai na Dokidoki, na Senibuela mai Nasau, era cavu kece mai koro, mai na koro vakaturaga Nasau. Right. Liuliu ni matasere qo mai Nasau. Io. O Makara Sekaseka. O Makara Sekaseka. Oi. O koya na, koya lagasere tiko na matasere qo, na liuliu tiko ni matasere. Ni dua e dau varau vosa, sa tukuni vaqo, e dredre tu na nona vosa na gone, a ka dau caka, dau tura kena daru, dau mai uvuca na gusu. Right. Koya uvuci na gusuna. Oi, o cei uvuca? Kena ibalebale tiko vei iko na isolisoli ni veiuvu gusu. O koya gona, ko ni na raica vakamalua. Io. Ni na veiyasa ni vale kece na vanua e bula kina o tumani, sa na yali kina na vunitau qo. Vakabula tiko yani vei kemuni sara dau ni vucu. Ni sema tu mai na yakavi vinaka edai, vakabauta ni taleitaka na digidigi domoni da sega ni rogoca oti. Na veisere totoka eso. E vakalaga tu ni qaravi tale. Vakabibi ni suka tu na cakacaka ni veiyakavi. Se cava tu bula. Kevaka iko via lagasere me vuvuci na gusumu. Io, vei ira dau vuli vosa, kevaka ra vinakata, baleta kevaka iko vinakata mo vosa. Io. Dau vaqo, me kacivi o ka, o ratou kena dau. Io. O ratou dau me uvuca na gusu. Io. E uvuca. E uvu, me uvici. Oi, oi. Kevaka iko vinakata iko mo na, io, ni ko sa kila vinaka iko na vatagi, mo dau mix-taka na sere. Right. Kevaka sa tura tu vei iko na qori, sa qai vo. Io. Mo na kakua ni o vaqara gone. Io. Iko me na sa qai sagai me vakadodonutaka na yavimu. Io, o rogoca tiko ni o iko dau veiuvu gusu. Io, ni mo vuca vei koya na gusu. Vuca vei koya me. Sa ni vinaka tani vei keda ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu. Sa toso na kena soli waiwai. O, e dina. Vei ira na draiva, keitou vakabula tani vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi ena yakavi vinaka nidai. Toso cake na soli benisini. Io. Toso cake na soli diesel. Toso cake na soli karasini. Kasi. Toso cake tale ga na soli kasi. Ena siga nikua. Na imatai ni siga nikua sa toso cake kina na isau ni bula, ia, da vakanuinui vinaka tiko yani ni qaravi vakavinaka tiko na qaravi tale. Vei kemuni na draiva ni taxi. Keitou vakabula tiko yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na veivakaleleci from point A to point B. Dina mada ni toso cake tiko na isau ni veika eso. Ia ni sega vakadua ni guce ena nomuni veiqaravi. Ena gauna cava na qai toso cake yani kina? Me cava? Na sau ni taxi. Na, io, na qori na qai vakatau, vei ratou na. O taleitaka tiko ni qo se cava na nomu ituvatuva, na cava ni vinakata tu na draiva ni taxi na gauna qo? Io, na gauna qo sa toso cake veitaratara, sa dodonu me na toso cake na, sa kudru tiko neimami soqosoqo. Na Fiji Taxi Association, ena vuku ni yaga dodonu me sa toso cake tiko na isau ni bodobodo ni motoka. Baleta sa sega ni veiraurau, e? Qai vica ga na nomu cici, sa lutu na nomu benisini. Kena ibalebale sa yaga me dua na ka me na caka kina. Yaga me voli na lori ko caji. Io, dina. Qai vakasamataka o ira na draiva era laki vaka me ra job, e? Io. Era na solia tale ga na nodra income. Donu vakavinaka. Solia na nodra sau ni waiwai. Right. Sa na qai tu koya me vaka sa vo, sa qai kau i vale. Dina sara. Ni tubu qo na vakilai sara ga kina, e? Dua na draiva ni taxi keirau veitalanoa tiko. Matai ni gauna, tukuna o koya e se 50 na dola na nona income dua na siga. Tosotoso cake tiko ya sa lai 60 na dola. Isa. Tosotoso cake ya, macawa sa oti, tukuna o koya sa 70 na dola. Sa solia lesu tale o koya na lori. Ya, vakasama vinaka. Sa sega ni rawata o koya me ceguva na 70 na dola e dua na siga, vata kei na ka me kauta i vale, vata me qai vakatawana tale na benisini. Ya, sa sega ni rawata sara ga o koya, sa mani vasuka lesu tale na motoka. Koya gona, vakanuinui vinaka tiko yani ena matanitu ni na rawa ni na cakava e dua na ka me na veivuke tale ga vei ira kece sara na draiva ni taxi era sema tu mai ena yakavi vinaka tiko. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale ga kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vakavinavinaka tale na nomuni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Yeah, right. Siga Moniti, Veisau na draki, sega ni veisau na noda ituvatuva. Dina sara. Ena noda dau saga tu ga meda marau. Right. Bau tu mada na gauna, bau tu vakamarautaki iko vakataki iko. Ni dina sara. Ni ko vakamarautaki iko vakataki iko qo. Iko na lako lai sauti mada ga vei iko na ka iko vinakata, mo volia mo kania. O na sega ni vinakata me mavoa na yagomu, o sega ni vinakata me mavoa na yalomu. O na sega ni vinakata me na, o na ukutaki iko na iukuuku me taleitaka na yalomu. O keirau na nomu turaga tau qo, o keirau kerekere tiko me o sauti mada vei keirau ni na oti ko. Koya gona o koya kina o yau me da dui vakamarautaki. Sega, keirau vinakata mo vakamarautaki keirau. Ia rawa. Mo na sauti mada vei keirau ni oti na Dredre Ga Mo Cegu na. Au na rawa ni cakava mo drau marau. Ia. Ni rawa. E sega, na sauma ni rau taxi. Mo na sauma ni rau taxi, me keirau gole ni rau vale, ia keirau na marau kina, keirau na vakatotolo vata ni rau dui matavuvale. O cei me na qai kauta nomu lori? Sega, na lori sa lako. Oi. Sa kele toka mai vale na gauna qo na lori. Right. Baleta ni sa na soli mai na benisini. Keirau kerei iko tiko. Mo sauma dua na taxi me cici Lami. Donu. Me lai vakasoburi kina. Sobu i Lami. Dua na taxi me cici. Sobu i Lami. Dua na taxi. Dua na taxi me kauti au i Makoi. Na rawa se sega? E rawa, Tubuna. E mai. E rawa. Rawa. Sega sara ga na kena dredre, mo na kerea mo biuta vakaivala vei na email. O ara me musu. Musu ke kai no kene. Vakanuinui vinaka tiko levu na gauna qo sa na vaya, dau tukuni drop tiko mada, au sega ni rawa. Sega ni rawa. Gauna qo sa na via, iko mo na namaka tiko. Gauna qo na veiwekani ravi. Gauna qo mo na namaka tiko, ni o na kerea ni mo lai drop taki. Sa na vakaruburubu mai o tata lailai. O nana lailai se o gege. Na sa na kerea vaka drop taki mada, ha? Kena ibalebale ka mo sa na kida mai, kida mai. Kalougata na Viti FM ni dua toka na nona lori o Tubuna. Io. Rawa ni veiusa, ko na gauna dredre. Na gauna dredre vaqo, dou kerea ko na lori vaqo, ka tabu tu kina na logo Dredre Ga Mo Cegu. Na lai na lori taukei ni yalo. Taukei ni yalo. Na cava ta bula ko iko, bula ko iko, vakasamataka na italanoa ya, nona volivoli na bubu kane. Right. Nona voli, ko dau volitaki yaqona, vaka me dau lai voli middleman, e? Cici yani ena veimoniti vata kei na Lotulevu, sa dau kilai tu. Na sici, na lori o cei? E rua na dau voli yaqona mai Labasa. Dau Bubukan. Io. Dau vakayacani tu vei Bubukan, na nona kane. Na nodratou bubu na gone mai na koro. Bubukan vata kei Sapi. O Sapi, rau dau gole mai, rau dau mai voli yaqona vei keimami kaya. Oti ya sa dau lako mai o koya, io, o qase qo. Io. Sa dau kilai tu na kena italanoa, na vanua e volitaki yaqona kina, o koya dau vaka me dau ka vakati toka mai. Bibi toka, vaka me dau lawaki. Io, vaka me. Ni qase ni vanua levu qori. Ni lako mai, oti ya dau tu vaqo nona ka ni varo yaqona. Io. Dua na ivako ka bitu i loma me dau vakadredretaka na toso. Na toso ni kaya. Scale. Oi. Sa ra qai toro tani tu. Io, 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 io. Ni ko qai dau lako mai sa dau tukutuku rawa mai, o cava le nomu yaqona ni mataka? Io, vei cei? Vei koya qai liu mai, o Kanse Sapi. Alright, okay. Mai varau rawa na varau mai na koro. Sa tiko ga na varau ina koro. Io. Makataka toka mai na nomu varau. Oti ya ni o yaco mai, mai Lili. Lutu. Sa qai dau raica, sei. Ka qo e lutu. Kena ibalebale ka. Sa ra dau veitalanoataka na dau vakalili yaqona. Io. Sega, e dua na ka dina e yaco tu na nona ivarau. Nona scale. Nona scale. Are keitou sa lako mai, so gauna e kau sara ga mai ko na varau mai na koro, ka kani sitoa, ka ka dabe. Kau mai ya me mai ni. Me raica kina o Sapi. Me raica, raica qo. Raica na duidui, daba sa leqa. Oti ya lako toka o. On tu ga na lawaki. On tu ga na lawaki o na qase. Sa dua na gauna ya sa pasi mai sa qai lako mai o Tukaimua mai na koro. Me vakalili tale ga na yaqona. Sa lako ka, are, qo kemudou sa. Ni sa oti mada ga ya. Na isau mada ga ni sulu vatoga. Io. E 2 gram. E musuka tale ga mo ko na i. Ko na sulu vatoga, ko olo kina yaqona. Olo kina yaqona. E dau musu tale ga e 2 gram e musu. Sa dina. Io. Kevaka o varautaka na sulu vatoga e 2 gram. Io. E musu. Na ilavo ya. Io. Ko na gram ya. Lako mo koya sa lako mai rau veiba. Ei, are, ka tukuna o koya, are, ko iro kecekece koro. Ko au lako mai kina kecekece tukuna o koya au lawaki. Ko au na ilawaki re. Ko iko tale ga ko iko sa vinakata na. Ko au mada ga volai ke. Are. Ko au vinakata, ko au kerekere, ko au sa lako mai, ko au vukei kemuni. Ka sega tale, sa mai vodovodo kei Labasa, ko au sa lako mai qo. Matanibale, ko au lako mai boliboli. Ka kemudou, a sega ni bera ga o koya. Qo lako iko, bula ko iko, bula ko yau, sega ni bera na tukai mua, mate ko yau. Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Tomani ka vakuri na ikatolu ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tale vei kemudou na ilawalawa dou sema voli tu qori mai Niusiladi. Dou bula, dou bula. Vei Sevu kei nomudou ilawalawa qori, tou a cakacaka tiko ena vuku ni Sevurisi. Sevurisi na dauqito. Io, mai, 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 na Aboto mai Niusiladi. Right. O ratou na gone ni Logani, vakalevu na vakanuinui vinaka levu. Io. Ena vuku ni veisemati na Dredre Ga Mo Cegu. Tiko ga vua na ratou na gone ni Logani qori, ko ratou beka sara ga na gone qori, ko ratou sa dua na iyaloyalo qo tiko na mona livaliva. Io, qori na, io, au raica tiko na mai Osi, mai Osi ya. Io, mai Osi ya, mai Osi ya, vakanuinui vinaka tiko yani vei keda, levu sara, io, vosa bibi ni ra sa laki sisi tu ena vanua levu Australia, ra gole ena ilakolako vaka NEC. Ni bula vinaka na veiqaravi tiko ena ruku ni porokaramu na NEC. Dou bula. Dua na wekada ya, da raica tiko na kena iyaloyalo, na mona livaliva, sa laki tu ena dua na ruku ni wavu ya mai Sydney. Sa tu vata kei ira na, vosa bibi na homeless. Era sa sega na vanua era gole kina. Da raica toka ni laki sikovi koya yani o na wekada ya. Mani qai tarogi koya na vanua cava e cakacaka, na gauna cava e gole, na gauna cava. 2023, laki leqa vakalailai beka na ituvatuva se na plan ya. Sa vakavuna tu me laki sisi tu kina vaya, sa lai tu vata kei ira era sa sega na dua na vanua era gole kina. Au mada noqu sarava na yalayala ena bogi, dua na ka na kena tuberi au na loloma levu. Baleta ni da vakasamataka na noda vanua, e tu na vanua, e tu na cakacaka, e tu mada ga na qele. E levu era rawa ka tu na gauna qo, era rawa ka sara tu ga ena ruku ni kena vakayagataki na qele. Vakabauta ni ratou sa na sarava tale tu ga na ministry ni veivakacakacakataki na yalayala ya, era na ratou na veivuke kina ena vuku ni nodra vakau lesu tale mai. Ko ira era sa sega ni dua na cakacaka era cakava tu, se ra sa rai lako tu vakaveitalia, era na tukuna se ra sa laki sisi tu mai na vanua levu Australia, me ra lesu mai, me ra mai vakayagataka tale na qele. Se cava, Tubuna? Dina sara, e dua na itukutuku levu veibolei vei keda ena vuku ni veika eso eda lako curuma, ia. Right. Da vakanuinui tiko ni da na sota bula. Donu vakavinaka. Kalougata ni lako yani na video ya, da na vuvale da sega ni kila, e. Right. De lakolako kila tu ga ni tu mai Australia, ni yacovi koya yani na yaloyalo ya. Right. E kilai kina se o cei o koya, se bula voli. Dina sara, dina sara. Kalou vinaka, kalougata kina o koya. Ni de lako na vanua yaco yani kina se laurai se bula, so sa kalouca, sa vaileqa. Donu vakavinaka. Sega na kana, e? Sega na kana, so na gauna vakaraitaka tu o koya, so na gauna sega na kana. Right. So na gauna vaqara job tu ga i ka. Moce tu kina sa vakayabaki se 2023 se biubiu. Dina sara. Na ilakolako ya, a gole mai na vuku ni veiqaravi vakabuta mai Tamsworth. Right. Ia sa, ia, tu na bolebole kina. Donu vakavinaka. Mai. O koya sa caka tiko na nona passport. Isa. Ma sa raica ga ni sa galuva. Galuva tiko na nona, sa cakava tiko na nona passport. O ratou gona isevu ni veiqaravi me ratou na gole i Iraki. Macawa rua mai, macawa rua mai qo. Cola na vuniyavu. Oi, ni vinaka tiko vei keda na namaki tiko na veivanua eso da na gole kina i valagi. Ia nanuma tiko kevaka o sa gole, mo nanuma tiko kevaka sa yacovi iko e dua na leqa, e tu na gaunisala iko rawa ni muria. Se sa soli iko yani vei iratou na tabacakacaka ni lawa. Au mada ga koya, au koya. Io. Au sa soli au sara ga yani vei iratou na tabacakacaka ni lawa. Sa leqa na ka qo, au sa vinakata meu lesu tale i Viti. Me ratou cakacakataka meu lesu tale mai Viti, meu mai sotavi ira na wekaqu. E dua na vanua mo gole kina i tai, a vanua cava mo gole kina? Tai Arai. Tai Arai. Oi, au sega ni via gole dua na vanua i tai. Iko, Dems? Au me tarogi mada o koya, a cava ni sega ni via gole? Au sa, because Fiji the way the world should be. Right, totoka. E, noqu rau a veitarogitaka vata kei nona tutu o Mike Rado, rest in peace, dua na gauna. Na vanua me rau gole kina o rau, kevaka mani rau digitaka. Rau digitaki Amerika ruarua. E, taciqu? Sega, au Afghanistan. O Afghanistan. E cava na vanua, e cava na vanua digia kina? E, gona na vanua au kerei koya kina me liu mai nona sau ni taro. Mo sa na qai oti qo au. Iko gona? Au sa vinaka tu ga vei au Viti. Baleta kevaka sa sega na sa toso cake na sau ni bula, toso cake, keda rawa ni da vakayagataki qele. Me rawa ni da bula kina. Ni sa tu mai vaya. E sa raica ka tukuna o koya sa sega na cakacaka. Sa sega na vanua e tu kina. E, da raica sa vakaloloma sara na mataqali draki ni bula vaya. Kevaka mo na qai lako vaya, mo lai sotava na draki ni bula vaya. O sega, au na bese ni nona na mataqali bula vaya. E tukuna o koya Afghanistan. E cava? Tomi deni kameli. A? Tomi deni kameli me karokaro. Cava na vanua o digia kina? Ia, sa kila tu na dau ni vakarorogo ni dua na vanua e dau dredre tu ni bau butuki. Right. E levu na gauna eda gole i Australia, New Zealand, na vanua Amerika. Na dredre tu ni bau butuki na mataqali vanua vaya. Ni o lai lesu mai ka e dua tani tale na mataqali draki. Io. Ni bula lai sotava. E kena ikarua, e dredre ni o kila se mataqali tamata vakacava drau sota, baleta ni ubiubi tu ga era kena marama. So mada ra ubiubi tu qo na dua vanua. Ia, e dredre gona ni da dau sota vakalevu mai ka vakaveisulu. Ia, ke ubiubi na rara na mo cega. Cega, mo dau bibi kola na kai. Ia, koya e. Koya tiko i Viti koya na veirokovi toka. Ia. Baleta na lawa sa rui kaukauwa. Ni vica na ra ubi. Iko mai kea iko rawa ni ko ira tu mada ga na desert. Vata voli cega tu mada ga na sari. E vanua ya e maca kina wai. Na vanua sa digitaka ko tama ya me gole kina. Ni sa na yaco i ka. Io mai. Sa na qai yaco mai na voli veisureti. Bill, iko sa na matai ni gone au na kerea. Io. Me la mo kerea. Mo na lako yani. Mo na lako. Iko sa veirecruit-taki tu mai kea. Io, sa au matai, na gole vapea. Keitou, keitou, keitou. Na gole sa, awa, malua, malua. Sa veirecruit-taki tu mai kea, me ratou gole Afghanistan. O koya tale ga ni sa lai daramaka tale ga o koya ni sa lai ubi tu. Ubi tale ga mai. Right, baleta ni sa vaka au sa lewe ni vanua mai ka. Io. Au sa na qai vaka. Ke ko tagane nomu lako yani, ko na cake na lai yalewa. Tabu. Au lako yani vaka. Wara oyster. Au sa na qai vakacurumi kemuni. Io. Au sa gole yani vakapea. Io, au vaka tu na waqa nei Noa, ni na gole yani vakapea na dua na tagane, na dua na yalewa. Kemudrau qai sava sa nomudrau na madigi. Drau qai sa puitaka. Levu na ka eda dau tatadrataka tu ena veivanua eso meda na gole kina. Sa vakanuinui vinaka tiko vei keda, au mada ga. O kemuni ni a bau diva tomuni yago lai vei? O cei? Me vaka nomuni taro. A sa, o cei, o Bill? O Bill. O cei? Au via gole tiko i Poland. I vei? Poland. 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 Mai Poland, mai. Poland se Poland? Poland. Poland. Io. Vakamacala, vakamacala, vakamacala. Sega, dou raica tu ga vana yaloyalo, e? Io. Na ira na tomika, na vanua batabata. Right. Vei gade. Na cava o digitaka kina na vanua o Poland ni batabata? Na gauna mada ga qo i Viti, da vakila tiko na batabata i kabani. Sega, au sega ni vakila dua na batabata, io. Oi. Io, baleta ni tiko e yasamu. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Moniti nikua, na imatai ni siga. Io. Vula o June, 2026. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena vanua cava ga duidui eda veisemati voli mai kina. Io. Ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sema tu mai na koro. Ni bula vinaka na noda turaga ni koro. Io. Na noda turaga ni yavusa. Keitou vakatulou saka tu yani na delamuniu. Ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara. E nuitaki ni dau marautaka tu na veivakamarautaki ena veiyakavi taucoko sara. Sa na qai kiu ga vakalevu na gaunisala ena veiyakavi taucoko sara, baleta ni levu na motoka era sa veiqaravi tu na gauna qo, era sa marautaka na nodra veiqaravi, baleta ni sa toso cake na isau ni wai. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na draiva ni Mahalaka Transport and Tours. Dou sema voli mai Caubati ena yakavi nikua. Cava drau veidraivaki tale tiko? Dua na ka na nomudrau sa na. Io, ko ita. Io. Bill, iko na kita me vakatu qori na balavu ni nomuni buki. E cava balavu tiko na nomuni buki? Buki, buki, buki. Sega, e cava buki? Sega, e rere na buki, buki. E, koa, koa, me e, koa, vata tabu se nomuni kokoa tiko ulumu. A cava, Samisoni. Sega, ni vei keitou kece, keitou koti vakavinaka kece. E. Iko qai vaka me dua na vuce toka i muri. Na vuce i muri me. Sega, i muri qo. E. Na bukubuku ni nomu qava vakamuri qo, e vuce toka. Na cava na kena ibalebale ya? Au sega, dau rai vinaka vei au vei ira na kura na dau dreads tu na uluna. Right, io. Kila vinaka qo Tamayavu. Kena ibalebale na gauna iko cakava qori mo na qai lai yaco na gauna mo lai dreads? Sega. Ia cava ko biuta kina i muri na dreads? Iko Bill, ko vaka na veivosataki sa lako tiko. Sega, koya vaka me taro tiko koya, na cava iko via Ni tu na vovo ni nomu qai vovo qai cake, baba na dreads. O qai lai biuta tiko i muri. Io, sa duidui tu, e. Vaka me vaka na ose, na gauna era vodo kina tarai. Oi, me sa. Vovo. E, o biuta. O kabani qo koya ose. Io. E, nodratou ose mai Eroi, mai Savusavu. Alright. Au sa bulasia, au vinaka tu yani ena vuku ni o koya ni sa yaco i Savusavu. E dreke. Wili. O kabani Bill. Dreke na na nodratou ibole o ratou na wekaqu mai Vugalei qo, o ratou qo mai Nadaro, o ratou kabani qo. O yau na nomu idrekedreke. Wili tamaqu. Koya sa dau biuti kina o koya me iko veidreketi. Vo tiko i vaqo i muri. Ia, ni rorogo ni tiko na kena ivakadre. Vakanuinui vinaka tale vei keda da veitokani voli mai na yakavi vinaka nikua. Vakabauta ni levu ra vosa kunukunu tiko, ra rubu tiko. Ia da vakavinavinaka. Na veika kece yaco tiko, eda vakavinavinaka ni tuvatuva tiko vakalomalagi. E tuvatuva ni Tamada, na noda sota nikua, sota ni mataka, keitou so sa yali, so sa kalouca, e sa ra yali na nodra lewe ni vuvale, yali beka o Ta, yali o Na. Ia, keitou na da mai veisotari tu ga na monalivaliva ena retio ena yakavi vinaka nikua. E ka ni marau ni da veitokani tale tu yani ena dua tale na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Sega. Dina sara, vakanuinui vinaka tale tu ga kina matatimi ni Viti, dina mada ga ni mai cava koso nodratou sasaga. Right. Eratou mai cava na matatimi ni semi. Ni Australia na semi. Na mai druka vei Australia na semi. Ia, sega ni vakataotao nodratou sasaga, ratou mai druka tale na ikatolu ni tutu, qaqa kina o Argentina. Right. Ia, mai maroroya na ulicovi mai Valladolid. Io. Mai Spain. Na bilo na matatimi ni Australia. Mai vei? Turaga kei na matatimi ni Australia, marama. Right. Vinaka mada vei ratou na cauravou. Donu vinaka. Na vale, totoka. Sevens ena macawa oqo, namaki tiko ena vuku ni sotasota mai Bordeaux. Ho. Mai Varanise, vakanuinui vinaka tale tiko yani vei ratou na cauravou. Ena vuku ni tuvatuva sa tiko me na qaravi ena macawa oqo. Cava na namaka tiko iko? Talanoataka tiko, e sava, ko na holiday sega ni da vakanuinui ga oqo. Right. O koya sivia sara tu ga na yaqona. Siga Lotulevu. Veitalanoa mai vei? Na siga nanoa. Rau sota i vei? Koya e qiri tiko mai. Oi. Talanoataka tiko mai o koya na nona vasaqadala. Ni sa oca o ratou na kana rourou, e. Right. Sa mani ratou vasaqadala, vasaqadala. Io, yaqona sivia toka na Lotulevu. Siga Vakaraubuka vasaqadala kina o koya. Ia ni tiko nona house girl. Nona house girl o koya Mesaki. Vakabula tiko yani vei Mesaki. Koya house girl o Mesaki. House girl, va house girl tale toka kabani qo. Io, io. Ia, na gauna ni, me gauna ni weekend va, me gauna ni holiday. Na cegu o house girl koya na vuke. On koya. Se moce toka sa vakadre tiko house girl. Io. Me sa vasaqadala sara koya. Ni yaqona sivia tu. Io, na siga Lotulevu, savasava o Mesaki. Mesaki. Savasava a biu toka vaqo koya na washing powder. Vasaqadala o koya. Tara ko na masima, sova ko na dala, sega ni kila ko sa sova sara tu na washing powder. Vasava? Vasava. Lako koya lai davo. Qai kidacala ko sa tadola na sogo ni kuro. Ni sa vuso. Sa vuso mai na dala. Sa dina. Oti ya, tovolea kina mai. Io, dala mada ga sa vuso tu. Qai vodo. Io, sega o koya. Io. O dala mada ga sa vuso, qai lade tale na koya ka sovusovu e, sa qai sovu na. Vakadua, kidacala ko sa dolavi koya ga na sogo ni kuro. Sa nanuma ko sa tiko beka loma ni kuro e dua na qari. Io, kalougata mada ga ni rau sega ni kania, e? A? Kalougata ni rau sega ni kania. Rau sega ni kania. Qai kila vakacava o koya ni wai ni sovu? Sa qai lako mai o Mesaki, sa qai tarogi koya, na cava iko biuta e loma? Sa qai dusia o koya na masima. Na masima. Sa qai tukuna o Mesaki vei koya. Qori na washing powder. Sa dina. Dua na vuli levu, e? Dua tamani vuli levu ya. Kena ibalebale ni o sa bera na loma vasaqa, se bera na cakacaka. Io. Tu vata kei na lomamu, tu vata kei na nomu vakasama. E, na ca tale ga ni gunu yaqona vakasivia. Io. Ni o koya dau gunu yaqona o koya. Oi, sava, e? Io. O koya taika, taika o koya, e. Koya ga vaka ga kei dua na dau gunu yaqona, qai lesu mai o koya, lesu tu mai na vanua ni gunu yaqona, biu tu vaqo na cina tabocake, nona sega ni raica o koya vinaka, rabalautaki na icake. Oi. Tarogi koya mai vale, cava? Sega, nanuma ni dua na vusi. Cina tabocake, cina tabocake ni sa lai vakalailai, sa vaka tale tu e lesu tu mai na mata ni vusi. Right, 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 right. Qai lesu mai o koya, qai nanuma o koya de dua na rabalautaki na icake. Vusi tagane. Vusi tagane me vusi yalewa, me vusi ga. Lako i kere Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui ni marautaka na veidredrevaki, na veiwali. Kauta tani na lomaocaoca. Stress. Stress free taki keda na imatai ni siga ni dua na vula. Na makito tale ena yakavi ni mataka. Vinaka vakalevu sara Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Mika Qalobula. Io, Bilgo. Ego Davis. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.